Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Lotorite Lasante Piblik i detekte trwa nouvo ka COVID-19. Mazorite viziter ki pe vin Sesel i dir zot in swazir Sesel akoz zot santi zot pli an sekirite fas a pandemi COVID-19. Lotorite Park Nasyonal ansanm avek Departman Lasante i konsilte bann operater bato Pralen ki al fer ekskirsyon Curieuse, la ki Curieuse in reouver pour viziter. Nou pas aprezan lo bann detay. Minister Lasante in detekte trwa nouvo ka COVID-19 yer swar. Sa i en zonm 40 an sorti Nepal e en lot zonm ki annan 50 an e li i sorti Lenn. Toulede ti dan sant karantenn, enn Beau Vallon Bay e lot Perseverance. E la zot toulede i dan sant karantenn e tretman Perseverance. Sa trwazyenm ka i en zonm 62 an ki sorti Laswis, ki pe reste dan en letablisman touristik lo Pralen. I pe aprezan reste dan karantenn dan son lasanm kot sa letablisman. Lotorite Lasante Piblik pe rod bann dimoun ki'n kapab vin an kontak avek sa trwa ka. Antretan, Lotorite Lasante Piblik i kontinyen demann manm piblik pour respekte e pratik bann mezir prevansyon pour anpes sa viris propaze. Ziska prezan, i annan antou 166 ka COVID-19 ki'n ganny detekte isi Sesel, enkli sa trwa nouvo ka ki'n ganny detekte yer swar. Malgre sitiasyon COVID-19 dan pei, Sesel i reste en destinasyon prefere parmi bokou etranze. Bann viziter lo Pralen i dir ki zot santi zot pli an sekirite pour vin vakans Sesel. Chairman Lasosyasyon Tourizm e Lospitalite, Sybille Cardon, i dir ki ti dan plan pour konmanse Desanm pour fer bann viziter reste pour plis lontan Sesel, me avek sitiasyon COVID-19, zot in anvoy sa plan pour Zanvye lannen prosen. An se moman, lamazorite viziter ki vin vakans Sesel i sorti Lalmanny e Laswis. Statistik i montre ki semenn Lendi le 9 ziska Dimans le 15 Novanm sa lannen, ti annan 628 viziter sorti Lalmanny e 218 sorti Laswis, Lemira Arab Ini 83, 72 sorti Sid Afrik, 55 Lotris, e Lafrans 14. Bokou sa bann viziter i al Pralen, zot fer bann aktivite parey ekskirsyon, plonze, lapes e osi detann lo lans. Giuseppe Borsi, en Italyen, ti'n fret en bato pour al lapes. Yesterday I was thinking about so go for fishing, and then I was just Googling, so, and I found that the barracuda, which is associated to Les Lauriers, so is the best for this. That's why I say, okay, even if this may be a bit expensive because I did it by myself alone, but I want to go so we can have a really good catch. Itali i enn parmi bann pei Lerop ki'n ganny afekte bokou avek pandemi COVID-19. Giuseppe e lezot viziter i santi zot konfortab Sesel. I choose Seychelles, so because, so it's since a long time, so I want to be here. And I have to be honest, especially this year, so I had other option. But I have seen, so it's a really COVID-free place. Right now, it's really a place to be, you know? I'm from Switzerland, and yes, indeed, it's my first time on the Seychelles. So, yeah, it's very nice so far. So good. You know, we wanted to go on a diving holiday, you know, this year. Usually we always go at this time around the year, and, you know, Seychelles was really, the Seychelles were really, was one of the, you know, countries which is no risk country, COVID risk country, and this is basically because we have chosen the Seychelles. So. I annan plizyer biznes touristik ki'n ouver Pralen, me i annan osi ki ankor fermen. Menm si i annan viziter ki pe arive, i pa gran kantite parey avan. Chairman Lasosyasyon Tourizm e Lospitalite, Sybille Cardon, i dir ki lasosyasyon ansanm avek STB i annan plan pour fer bann viziter reste plis letan Sesel. Definitivman, i bann touris ki anvi depanse. Zot pa mind depanse, okontrer, zot ti a kontan depans plis, me selman zot vwar ki i annan restoran ki fermen, i annan bann zil ki pa ankor ouver pour ekskirsyon, bann keksoz koumsa. Donk, sa menm sa ki, si nou deside ouver pei, nou bezwen fer sir ki i annan plis kalite keksoz ki nou kapab ofer kliyan. Selman, mon konnen i pa fasil pour le moman. I enteresan pour vwar ki i annan bokou kliyan ki vin vakans. Epi apre 2 semenn, zot realize ki zot anvi reste pli lontan. Zot anvi reste, pourkwa? Akoz zot kapab travay online avek zot laptop. Donk sa i en keksoz ki nou ti pe koz lo la, ki nou ti oule devlope. E nou ti'n deza zwenn, nou'n fer de trwa meeting ansanm avek STB Tourism e Limigrasyon. E nou ti sipoze launch sa an Desanm. Malerezman, in ganny pospoze pour Zanvye. I domaz akoz Maurice in fek launch son long stay, ki kliyan i kapab reste pour en an. Bann Karaib in fini fer sa osi. Seychelles i loportinite pour nou ganny kliyan ki reste long stay. Ki lavantaz pour sa? Se kliyan i safe, in fini reste la. Wi, i pli bon pour annan kliyan ki reste long stay ki toulezour annan nouvo kliyan. Akoz sa kliyan ki vini, i annan potansyelman posibilite ki pozitif, me bann kliyan ki la depi lontan. Donk sa i en keksoz ki nou bezwen absoliman travay lo la pour launch li le pli vit posib. Travayer Lotorite Park Nasyonal, SNPA, ansanm avek bann zofisye kot Departman Lasante, in organiz en sesyon avek bann operater bato lo Praslin ki fer ekskirsyon lo Zil Curieuse. Sa ti pou enform zot ki mannyer zot pou servi nouvo fasilite ki'n ganny enstale lo sa zil, la ki sa zil in reouver pour akey viziter. Serten operater bato ti met zot konsern devan, zot ti dir ki zil pa ti ankor pare pour reouver e ki zot pa satisfe avek bann nouvo fasilite ki'n ganny mete lo sa zil. I annan ki'n menm dir ki zot pa an faver ki en kafeterya i konstri lo Curieuse. Sa rankont ti fer dan Sant Baha'i, Baie Sainte Anne. Zofisye lenformasyon kot SNPA, Isabelle Ravinia, in dir ki i enportan pour kontinyen fer bann operater bato abitye avek bann pratik saniter an liny avek bann mezir prevansyon kont COVID-19. Bi sa meeting ozordi lo Praslin, se pour nou koz avek bann operater bato ki vin lo Zil Curieuse, pour nou koz ek zot en pe lo lafason ki zot sipoze pe servi nouvo barbecue area ki nou fek ouver. E dan sa meeting ozordi, nou'n fer prezantasyon lo food handling, ki mannyer zot sipoze pe prepar manze. Apre, nou sipoze prezant en pe nou nouvo online ticketing system. Bann operater ozordi, zot in lev konsern sirtou lo barbecue area. Akoz kan nou'n fer louvertir le 6 Novanm. Selman barbecue, nou'n ouver zil, le 6 nou'n fer louvertir, nou'n ouver zil pour zot akse zil, pour zot kapab konmans anmenn zot kliyan. Selman barbecue area i preski fini, zot pa ankor kapab prepar zot barbecue, e sa pour zot i en konsern. Zot ti ekspekte zot kapab konmans servi barbecue area. Zot in lev sa bann konsern koumsa. Apre i annan, partou i annan serten zot ki'n nonmen pour dir zot pa an faver en cafeteria. Me selman en kote lo nou kote, nou war son nesesite. Kekfwa zot pa konpran vreman dan son totalite ki mannyer, kwa ki pou annan dan sa cafeteria. Ou konpran? Se sa i annan i dir ou i pa an faver, i annan i pou dir ou i oke. Lions Club of Seychelles in organiz aktivite teste lizye bann dimoun aze kot lakour bann dimoun aze La Retraite. E an tou, 21 rezidan in fer zot tes, parmi 10 pou bezwen servi linet e sis lezot pou bezwen lasistans medikal pli aprofondi. Pou asiste sa aktivite ti Minis pour Lasante, Peggy Vidot, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, e lezot envite. Sa i dezyenm aktivite ki Lions Club Seychelles i fer dan sa nef lakour dimoun aze dan pei. Dernyen ti an Oktob kot lakour dimoun aze Plaisance. Sa aktivite in fer konzwentman avek labank MCB ki pou ede pour sa bann rezidan ganny zot linet. Okour sa menm aktivite, bann rezidan ti osi resevwar kado ki mazorite i bann keksoz de baz ki servi toulezour, ensi ki plant pour zot anbeli zot zarden. Ozordi li menm i fer dezyenm lakour dimoun aze ki Lions Club of Seychelles e Labank Komersyal li menm, Mauritius Commercial Bank, MCB, pe asiste nou pour kot zot pe teste tou lizye bann rezidan, enkli bann travayer dan bann home, e bann ki annan problenm, dapre sa ki mon'n aprann avek organizater ki Labank Komersyal pou asiste pour ki sak rezidan li menm ki annan problenm ek vizyon war, i ganny asiste avek en linet. E osi ozordi nou'n ganny sa privilez pour annan de minis pour vin asiste sa seremoni ozordi. E nou'n profit sa lokazyon lokazyon pour nou fer zot konn bann lezot keksoz ki annan lenpak lo lasante bann dimoun aze isi dan home, enkli dan kominote. Sa i spesyalman dementia, bann difikilte marse, bann ki reste lo lili, zot pa mobil, e bann ki dan izolasyon, zot pa pe ganny enteraksyon ek zot fanmir ouswa lezot dimoun dan lasosyete. E mon swete ki dan lefitir i annan plis travay pour nou a kas sa bann difikilte ki sa bann dimoun aze i pas ladan li. En viktim aksidan lo semen pe enplor avek bann drayver pour annan plis responsabilite lo semen e pour evite dray anba lenfliyans lalkol. Apre 15 an ki in perdi en kote lipye apre ki i ti ganny tape avek en loto, Claudia Anacoura in osi demann lotorite pour anmenn lalwa pli sever kont drayver ki neglizans lo semen. I ti pe donn son temwannyaz pour koensid avek lasemenn sekirite lo semen ki terminen ozordi. 15 an apre aksidan trazik ki ti fer li perdi son kote lipye gos, Claudia Anacoura i anmenn nou dan sa landrwa Cascade kot sa lensidan ti arive. I rakonte ki mannyer sa zour swar, le 5 Zanvye 2005, li avek son ser ti pe desann dan ver 10 er diswar pour al danse. E ler zot ti ariv zis apre sa lale ki dimoun Cascade i konn li konman lale Air Mahé, zot ti temwanny en aksidan selman 2-3 met avek zot. Mon ti annan enn mon zanmi ki ti sipoze pe al Langleter. Prezan nou deside, vi ki ti pou ale son Lendi, nou dir, be oke, son Sanmdi, nou ava al, nou al out. Nou dir, oke, nou donn manmi, manmi dir, be zot, Nwel fek, lannen fek arive, zot pou al ankor. Prezan nou pe deor, nou tann en pick-up pe desann dousman. Prezan mon ti ser i dir mwan, be pick-up akoz pe dray dousman? Zis all of a sudden, nou war en loto monte tout vites, i tap ek sa pick-up konmsi. Letan i tap ek sa pick-up, nou, nou sitan lwen ek sa aksidan, ou pa pe zanmen ekspekte i pe ariv kot ou konmsi. Zour nou war sa loto konmans spin, la ki nou realize pour dir sa loto in fini perdi kontrol, i pa kapab arete. Nou konmans taye, mon ti ser ti fer atletik, i tay pli vit ki mwan. Apre mwan, mon ti deryer talon, talon o. Mon, bon, konman vire, mon konmans taye, mon ti ser i larg mon lanmen, kan i larg mon lanmen, sa loto i tap li akoz li in koup semen. Sa loto i tap li, zet li laba lot kote. Mwan, mon kontinyen taye mwan. Zis apre mon pa'n santi, ler mon realize mon ater dan kwen rigol. A laz 24 an, realite ti tap Claudia 2-3 zour apre ki ti'n sorti dan ICU, kot finalman i ti konpran ki vreman i nepli annan en kote lipye. Menm sa i dir o konmansman, sa pa ti paret pe tap li tro bokou. Mon pa ti ankor vreman antre dan sa monn napa sa lipye akoz fanmir ti'n fini pran tou sa lezot responsabilite pour mwan. Konmsi mon ti troubleless, mon kapab dir. Tou sa ki mon ti pe anvi, mon pa konnen petet si sa ti pe ganny arive akoz mon ti dan depresyon, tou sa ki mon ti pe demande, mon ti pe gannyen, ou konnen? Me selman ler, kot mon war li en pe pli hard, ler pli letan i arive, pli mwan i arive, ou war ou lipye pa pe geri, ou war ou pe ganny lenfeksyon, konmsi ler ou pe ekspekte ou pe sorti dan 3 mwan, ou war ou pe fer 1 an lopital. Claudia i dir menm sa leksperyans perdi en kote lipye a laz selman 24 an e vin en dimoun avek dezabilite in fer li dekouver bann nouvo laspe lavi e fer li rankontre bann dimoun ki'n ede sanz son lavi. E menm si i ganny bokou sipor son fanmir ek zanmi ki fer sir ki i pa mank nanryen sa ki i bezwen, sa lensidan in afekte son lavi en kantite. I ariv letan ki, fransman, pour dir ou, my force, mon pa anvi leve bomaten, mon pa anvi, annan zour gard i bezwen mele, akoz mon pa anvi. Ozordi mon dir mon pou swiside, mon pou swiside konmsi. Mon pa ti ankor ganny mon premye lipye, me selman mon ti dan sa staz depresyon ki mon pa ti anvi nanryen. Ler mon pe dir ou nanryen, tou sa ki mon ti dir mwan, mon ti dir non. Konmsi non ki mon pa ni anvi leve, mon pa ni anvi bennyen, mon pa ni anvi sanze, mon pa anvi nanryen. Mon ti zwe volleyball, mon ti pe zwe volleyball, konmsi mon ti dan potential pour mon dan national team, konmsi. So, sa in en pe keksoz ki'n kit mwan deryer, kantite in donn mwan en pe depresyon. Ou konpran? So, sa mon bad days, mon dir li, i lo mwan, akoz ler mon pa kapab marse, mon pa kapab leve, ler mon pa kapab fer keksoz ki mon abitye fer. I osi partaz avek nou difikilte ki i rankontre, sirtou la ki son lipye artifisyel ki ed li pour mars preski parey en dimoun normal in kase. Kot i vwar li bezwen rekomans mars avek bekiy ki ti'n met de kote pandan plizyer lannen. En lot traka ki Claudia i bezwen fer fas avek toulezour, se sa anviron 100 mars peron ki bezwen monte desann toulezour pour ariv se li. E li ki en dimoun ki osi apard al travay toulezour, i osi kontan son lanmizman. 15 an apre sa lensidan, Claudia i dir i ankor malere ler i mazin sa zour, keksoz ki fer li enplor bann drayver pour annan plis responsabilite lo semen. Ler dimoun i anba en volan, ou bezwen annan responsabilite. Sa i toultan ki mon dir mon zanfan osi. Si ou napa responsabilite, si ou napa responsabilite, mon pran ou laliberte. So, ou bezwen annan responsabilite pour ou ganny laliberte. Ou konpran? En dimoun anba en volan, ou bezwen mazinen, mon annan drayver, mon annan mon lekor, mon annan pasaze, mon annan dimoun ki pe pase lo semen. Parey mwan, kan se dimoun pa ti konnen pour dir mon ti apye, zot in toultan krwar mon'n ganny aksidan dan en loto. Me mon pa ti ni menm dan milye semen, mon ti lo bor semen. Konpran? E mon pa ni ti dan kote sa transpor. Mon ti lot kote semen. So, i montre ou pour dir si en drayver i anba en volan, anba lenfliyans lalkol, definitivman i pou perdi kontrol. Tou dimoun i bwar, mon bwar mon. So, me selman mwan, si mon pran bak ek en dimoun ki bwar, ou bezwen konnen pour dir mon pe bwar, annou bwar avek en responsabilite. I osi krwar ki lalwa i ankor tro mou, e sa i enn bann rezon ki bann progranm sansibilizasyon pa sitan efikas e aksidan akoz neglizans i kontinyen arive lo semen. Ler mon mazin mon aksidan, I was not at fault. Sa drayver ti sorti ni menm avek en scratch, i ti dormi dan kaso zis en zour, sa zour Sanmdi, ti sorti, ni menm pran son license zot pa ti pran, e ni menm, konmsi, i pa ni ti ganny okenn pinisyon, mon kapab dir. Sel keksoz mon rapel ziz ti dir li, pa fer ankor. And konmsi ler en dimoun ou'n fer sa, ou sorti avek en pa fer ankor. Mwan mon krwar zot bezwen enplimant en pti pe pli byen zot lalwa, e menm zidisyer osi. Mon pa pe dir met li dan prizon, akoz sa i son first offense, otomatikman. Petet i pa'n fer, even though i ti anba lenfliyans lalkol, me se petet i pa ti pe anvi sa i arive. Me selman, sa ki dir ou, ou pe donn li sans pour li fer ankor. Claudia i dir son swe se ki atraver son temwannyaz pour sa lasemenn sekirite lo semen ki pei in marke sa semenn, drayver i ava vin pli konsyan zot aksyon lo semen. I pe osi swete ki annan plis fasilite e led pour dimoun avek dezabilite, e in lans lapel pour annan plis resours e lekspertiz kot seksyon ki prodwi bann parti lekor artifisyel pour bann dimoun avek dezabilite. Antretan, malgre son bann defi, i aparan lafors e lazwa de viv ki Claudia, aze 40 an, i annan, sirtou ler i parmi son bann nyes e neve, e i dir pour kontinyen, i pran en zour alafwa. Akoz ek sa dezabilite, ou pa kapab dir demen mon pou sa, demen mon pou sa. So, parey la, mon pe koze byen menm, me selman still mentally, I'm not stable, mon kapab dir, because of sa sitiasyon ki mon pe dir ou. So, plen dimoun i vwar mon debout toulezour, zot pa konnen pour dir mon annan en prosesis. Dimoun ki pa konnen, pa war mon bekiye, ki pa konn mon, pa zanmen konnen pour dir mon koumsa. Preparasyon pour konkour labote Miss Seychelles, ki pou fer le 7 Desanm, pe byen ale. Dernyen konkour Miss Seychelles, ou a rapel, ti fer 3 an pase e se Hillary Joubert ki ti ganny kouronnen Miss Seychelles. Sa kouronn isi pour le 7 Desanm ganny prezante avek sa fiy ki pou ganny kouronnen Miss Seychelles. Bann fiy pe fer bokou preparasyon pour sa gran zour. Enn parmi bann aktivite ki'n fer resaman Eden Bleu ti enn senp. Sa 11 fiy ti parade sakenn son tour, entrodwir zot lekor avek bann envite ki ti la. My aspiration is that I want to positively influence girls and women alike to accept themselves for how they are. I don't believe that the color of your skin or the texture of your hair should influence how beautiful you are. Everyone is beautiful. Answit bann fiy ti sakenn son tour poz sa kouronn lo zot latet. Aktivite nou'n fer li akoz nou anvi donn bann fiy en avangou ki mannyer i kapab ete sa zour swar, si an ka zot gannyen, ouswa menm si zot pa gannyen, akoz letan ou war en lot contestant pe ganny sa crown, pour at least prepar ou lekor mantalman. Konkour labote Miss Seychelles pou fer le 7 Desanm. Organizater sa levennman, Stéphanie Duval, i dir ki sa enn pou ranpli avek sispans. I pou annan bann performans ki pou eksitan. Apre, i pou, mon krwar, premye fwa en konkour labote ki vreman rezilta pou determine o dernyen moman, akoz i pa fasil pou dir konman en rezilta pou sorti. Okour sa sware, de parmi bann ansyen Miss Seychelles ti osi la. Anne-Marie Jordé St Georges ti ganny kouronnen an 1997 e Lynn Frémino an 2015. Enn sel fiy ki'n port sa kouronn ki ti finanse par Mary Gies. Being Miss Seychelles has really been a privilege for me to develop my self-confidence and for me to be able to make new friends, travel the world, and also gain trait that I really wasn't even thinking that I will. My advice to the girls will be, if you set a good foundation, you will be able to achieve anything in life, and that's what I did. Focus, be courage, and always stay kind to each and every person you meet along the way. Carry the crown and don't let the crown carry you. Always remain truthful to yourself. Miss Frémino in osi felisit sa lekip ki'n reanmenn konkour labote Miss Seychelles ankor. Alor, tou i reste pour konnen lekel ant sa 11 fiy ki pou ganny kouronnen Miss Seychelles. Practice Kindness, oubyen pratik bonn volonte e azir bonker, i tenm prosen spektak mizikal ki Ras Ricky pou fer wikenn prosen. Sa santer tre renonmen, i dir ki an vi sitiasyon pandemi COVID-19 e presyon lavi ki bokou dimoun pe fer fas avek, i anvi anmenn en pe soulazman atraver sa spektak. Me prensipalman, i anvi ki piblik i sanz en pe zot fason fer e pratik bonn volonte antre kanmarad. Ras Ricky, ki son vre non i Ricky Sultan, e Jakim, ki son vre non i Carlos Dorasamy, i sa de santer prensipal ki pou anim spektak mizikal Sanmdi prosen, le 28 Novanm, kot ICCS. Depi ki pei in antre dan sitiasyon COVID-19, sa lannen, Ras Ricky in kapab fer selman en spektak mizikal. Sa ti de mwan pase kot Tamasa. Dan en latmosfer en pe restrikte avek serten presyon lavi, sa santer i dir ki'n war sa nesesite pour anmenn en pe lazwa dan lavi dimoun. Me Ras Ricky e Jakim, respektivman, i dir ki sa enn spektak i diferan akoz i annan en mesaz for ki oule pase atraver tenm Practice Kindness oubyen azir bonker e pratik bonn volonte. Bann dimoun deor, nou bann fans, nou bann piblik Seselwa an zeneral, nou devret konmans practice kindness. Kot en lanmen gos i ed en lanmen drwat, sa ki pli annan i ed sa ki pli vilnerab. En pe sa, sa bann motif koumsa, si pa artis pou anmenn sa, nou pa war, nou pe, nou santi nou konsernen lo sa level konmsi. Nou lanmizik toukour i reprezant pour lanmour ek linite ek lape. E la sa bann letan kot nou bezwen met an pratik sa lanmour ek sa lape ki nou semen dan nou lanmizik, ki annan plis ki 20 an Ras nou la, nou pe fer sa travay. Me ki kalite sanson ki sa group artis i sante ki pou anmenn sa mesaz dan sa spektak? Pour mwan, i annan bann sanson parey Tro Sibi, ki deza i pe anvoy en awareness anver bann single parents. So we need to be, konnen, plis pasyan avek bann single parents. En lot sanson ki nou kapab annan, ki lo nou album, ki kapab pe anvoy sa mesaz deor, se i annan en sanson ki apel Les Li Ale. Ou konpran, ki koz en pe lo, kantmenm ou'n pri, ou'n fer bokou keksoz difisil dan ou lavi oparavan. Prezan la en letan, ou krwar pour dir ou routine i roul parey ou. Me ou routine pa pe roul parey, tou keksoz i nouvo normal. Me ki fason ou pou adapte ou? Konpran? Sa sanson Les Li Ale, i zis konmsi, like, kit deryer sa bann move fason fer. ICCS i pran anviron 600 dimoun. E pour sa spektak Sanmdi prosen, selman 275 dimoun ki pou ganny plas. Sa i akoz sitiasyon COVID-19 ki fer ki dimoun pou bezwen sot en sez pour gard distans ek kanmarad. Ras Ricky pe demann piblik pour respekte konsey lasante piblik. Especially during this time of COVID, where we ask all the friends and fans to respect the health protocols, konmsi. I enportan. Social distancing pour nou i enportan. Mask wearing dan konser, mon konnen i pa fasil, me selman nou bezwen fer li dan sa mannyer. It needs to go akoz sansan nou pou war bann lezot, annan lezot pei ki bokou pli kontaminen, mon kapab dir, avek sa virus ki nou isi Sesel, me selman zot entertainment business still pe flow. So nou santi nou en pe kwense, pourkwa pa ki nou pa kapab fer li pli gran lanpler, me selman nou kapab satisfe nou avek sa ki zot in donn nou so far. Akoz nou, nou krwar si napa kiltir dan pep, li parey en pye dibwa san rasin. Nou pa aksepte sa bout la nou. Nou kontinyen eksplwat nou kiltir, menm dan nou nouvo normal, nou kontinyen vibre lanmizik. Sa manmzel asize akote sa de santer i apel Tasha. Son vre non i Natasha May. E Sanmdi pou fer son premye laparisyon lo lasenn mizikal devan en gran lafoul. Bann nouvo artis ki kantmenm ek bann COVID, still nou anvi sante, nou anvi make it out there, give it a try, sey partaz bann positive words ek bann madanm, bann msye, e make it as an artist also, konmsi. Sa spektak pou al pou 3 erdtan e pou konmans 8 er diswar kot ICCS, Sanmdi le 28, i pou animen par Ben Timing. Ras Ricky i ankouraz tou lezot artis pou rod fason pou pratik zot lar e osi pas bann bon mesaz, menm pandan sa letan difisil. Mon a zis revwar bann gran tit avan kite. Lotorite Lasante Piblik i detekte trwa nouvo ka COVID-19. Mazorite viziter ki pe vin Sesel i dir zot in swazir Sesel akoz zot santi zot pli an sekirite fas a pandemi COVID-19. Lotorite Park Nasyonal ansanm avek Departman Lasante i konsilte bann operater bato Pralen ki al fer ekskirsyon Curieuse, la ki Curieuse in reouver pour viziter. Mersi pour swiv bilten.